hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a leh chiˇ mvuh a le. Teˇ hkui Liꞈ hpu taw teˇ taw g'a le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 14 ka naˆ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ-oꞈ, ngaˬ htaꞈ htawˇ yonˍ-oꞈ ce. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ pehˉ jaˇ le. Maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ lawn, maˇ daꞈ ve awˬ lawn miˬ hiˆ ve maˇ k'oˆ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ pehˬ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le G'uiˬsha k'aw chehˇ taˍ ve lehˬ le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha k'awꞈ g'aˇ va teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ la chehˇ ve yoˬ le. Taˇ dawˇ haˍ ce le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. A loˍ laˇ mehˍ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo loˍ laˇ mehˍ le, hkawˇ teˇ geh k'a chiˇ mvuh. Taˇ dawˇ haˍ nawˬ pa lo, Jawˇmawˇ G'uiˬsha chehˇ-oˆ. Haꞈ ve htaꞈ a shu kaꞈ g'a hpuˇ ve bon maˇ g'a. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ lehˬ, pa k'ai chehˇ. Awˬ lawn a shaꞈ teꞈ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ ve nawˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ tiꞈ yeˬ chehˇ, maˇ chiˇ baˬ haꞈ shaˉ chehˇ. Nawˬ g'a hkanˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ piˇ lawꞈ chehˇ nawˬ bon. Piˇ lawꞈ ve awˬ bon chi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Nawˬ te ve daꞈ ve k'o, daꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬ jaˇ kaꞈ g'a te kuiˬ, mvuhˇ naw hk'oˆ nawˬ bon cawˬ. Nawˬ g'a ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ ve nawˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ tiꞈ yeˬ chehˇ, maˇ chiˇ baˬ haꞈ shaˉ chehˇ. Nawˬ g'a hkanˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ piˇ lawꞈ chehˇ nawˬ awˬ bon. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ ve nawˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ tiꞈ yeˬ chehˇ, maˇ chiˇ baˬ haꞈ shaˉ chehˇ. Nawˬ g'a hkanˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ piˇ lawꞈ chehˇ nawˬ awˬ bon. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ce le. Awˬ nyi teˇ ma k'awꞈ k'aˇ leh chiˇ mvuh tuˬ ve a htoꞈ ma le le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha hk'aw yuˬ chehˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le le. Teˇ geh dawˇ nyi sheˍ. Yawˇ maˇ hk'a shuˍ tuꞈ hkanˍ venˇ htaꞈ jehˇ piˇ laˇ. Yawˇ baˬ hk'a shuˍ g'a hpuˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ hpehꞈ tuˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma le nawˬ yonˍ ve, aˬ htoꞈ ma le nawˬ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ g'a k'o, aˬ htoꞈ ma le nawˬ ve laꞈ shaˉ chi teˇ maˬ G'uiˬsha laꞈ shehˉ hk'oˆ ceh cawˬ ve, bon chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ. Teˇ nyi le le, teˇ nyi le le, teˇ g'aˇ le le, biˇ lawꞈ ve awˬ bon chi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ. Nawˬ a yehˬ hk'aˇ hk'a shuˍ G'uiˬsha ponˬ laˇ chehˇ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ. Yeuˇ hkanˍ peuˬ ve nyi ma shiˍ nuˇ nehˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Haꞈ g'a ve nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw awˬ ceuˬ chi nawˬ geh cawˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeuˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma shiˍ nuˇ nehˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ ce le. Teˇ hkui Liꞈ hpu taw teˇ taw teˇ geh teˇ hk'e k'awꞈ g'aw g'a shaˍ le. Teˇ taw k'awꞈ g'a shaˍ teˇ geh naˉ le. Yoˇhanˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4 kaˇ naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ce. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve ce. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ sheˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Haꞈ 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 pehnˇ ve loˍ jaˇ, haꞈ k'a peuˬ tuˬ htawˇ loˍ ve, naˍ laˇ ve maˇ hpehꞈ ve yeuˇ hkanˍ ve, awˬ chawˇ te piˇ tuˬ loˍ ve, shu htaꞈ maˇ caˇ maˇ g'a leh, shu htaꞈ maˇ caˇ maˇ k'awehˇ peuˬ. Hkriꞈ hk'aw teˇ shu teˇ shaˉ teˇ te leh, co caˇ g'uˇ suhˍ lo chaw yaˇ ve awˬ yanˇ mehˆ hk'oˆ teˇ miˬ ceh, yaꞈ nyi shaw k'o maˇ mawˇ maˇ shiˍ leh, Hkriꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'o, nyi ma laꞈ sheh htawˇ caˇ daꞈ leh, teˇ geh co caˇ veuˬ. Haꞈ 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 pehnˇ ve loˍ jaˇ, haꞈ k'a peuˬ tuˬ htawˇ loˍ ve, naˍ g'a ve maˇ hpehꞈ ve yeuˇ hkanˍ ve, awˬ chawˇ te piˇ tuˬ loˍ ve, shu htaꞈ maˇ caˇ maˇ g'a leh, shu htaꞈ maˇ caˇ maˇ k'awehˇ peuˬ. Hkriꞈ hk'aw teˇ shu teˇ shaˉ teˇ te leh, co caˇ g'uˇ suhˍ lo Chaw yaˇ ve awˬ yanˇ mehˆ hk'oˆ teˇ miˬ ceh, yaꞈ nyi shaw k'o maˇ mawˇ maˇ shiˍ leh, Hkriꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw nyi ma laꞈ sheh hkawˇ ca daꞈ la leh, teˇ geh co caˇ veuˬ. Teˇ geh k'aˇ, haꞈ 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 pehnˇ ve lo jaˇ, haꞈ k'aoˍ peuˬ tuˬ chaw loˍ ve, ngaˬ g'a venˇbaˆ hpehˇ ve yeunˇ hkanˍ ve, awˬ chawˇ te piˇ tuˬ loˍ ve, shu htaꞈ maˇ caˇ maˇ g'a leh, shu htaꞈ maˇ caˇ maˇ hpehˇ puiˉ, Hkriꞈ hkawꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ te leh, co caˇ g'uˇ suhˍ lawˬ. Haꞈ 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 pehnˇ ve lo jaˇ, haꞈ k'aoˍ peuˬ tuˬ chaw loˍ ve, ngaˬ g'a venˇbaˆ hpehˇ ve yeunˇ hkanˍ ve, awˬ chawˇ te piˇ tuˬ loˍ ve, shu htaꞈ maˇ caˇ maˇ g'a leh, shu htaꞈ maˇ caˇ maˇ hpehˇ puiˉ, Hkriꞈ hkawꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ te leh, co caˇ g'uˇ suhˍ lawˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ le, mehˆ teˇ miꞈ hk'awꞈ ceh ce chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon le haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh co caˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha kanˉ htaꞈ te leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ le. Awˬ nyi teˇ ma G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve, co co uˉ peunˍ piˇ k'oˆ ve le. Teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve laꞈ meuˇ teˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ. Haꞈ k'a peuˬ ve G'uiˬsha, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ piˇ. Mvuhˇ naw ma k'ai ve aꞈ kehˉ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ naˆ ve aꞈ kehˉ, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve nawˬ laꞈ sheh, hk'a peu-eˬ hk'aw uˉ peunˍ leh, awˬ bon naꞈ laˇ. A nyi yaꞈ nyi shawˉ pawˆ g'uˇ suhˍ, nawˬ ceh co co uˉ peunˍ chehˇ laˇ. Nawˬ ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve htaꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ meꞈ uiˍ piˇ ngaˬ haꞈ jaˇ. nawˬ g'uˇ suhˍ nawˬ ceh co co uˉ peunˍ chehˇ laˇ. Nawˬ ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ. G'uiˬsha, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ meꞈ uiˍ piˇ ngaˬ G'uiˬsha. Nawˬ ngaˬ ve G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ. G'uiˬsha, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ meꞈ uiˍ piˇ ngaˬ haꞈ jaˇ. Suh bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'a leh chiˇ mvuh le. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ jaˇ ve awˬ lawn, nawˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ nyi jaw laˇ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve yawˇ ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ laˬ leh, miˬguiˬ yaˇ hui po a shaꞈ tanˍ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te chehˇ ve, venˇbaˆ ve g'a hpu leh suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha k'aˉ leh, venˇbaˆ hk'aw g'a ponˬ tuˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hkanˍ suh laˇ ve, uiˍ jaˇ leh maˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a taˍ ve, chiˇ mvuh leh maˇ leh, piˇ hk'awꞈ leh maˇ beuꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve, yawˇ piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ taˍ le. Yawˇ piˍ htaꞈ piˇ laˇ ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh awˬ hkuiˉ puiˍ. Miˬguiˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ jaˇ ve awˬ lawn, nawˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ nyi jaw laˇ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve yawˇ ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ laˬ leh, miˬguiˬ yaˇ hui po a shaꞈ taˍ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te te chehˇ ve, venˇbaˆ ve g'a hpu leh suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh, venˇbaˆ hk'aw g'a ponˬ tuˬ, laꞈ ka hk'oˆ yawˇ hkanˍ suh laˇ ve, uiˍ jaˇ leh maˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a taˍ ve, chiˇ mvuh leh maˇ leh, maˬ k'awꞈ k'a leh, yaꞈ htaˇ k'aˉ meuˍ ve co co uˉ peunˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a leh chi ma saˍ le G'uiˬsha htaꞈ Teˇ geh k'a leh, nyi ma tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve laꞈ meuˇ teˇ yonˍ ngaˬ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ. Ha k'a peuˬ ve G'uiˬsha, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ piˇ. Mvuhˇ naw ma k'ai ve aꞈ kehˉ, laˇ tsuhˇ naˍ ve aꞈ kehˉ, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve nawˬ laꞈ sheh, hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ leh, awˬ bon naꞈ laˇ. A nyi yaꞈ nyi, shaw pawˆ g'uˇ suhˍ, nawˬ ceh co co uˉ peunˍ chehˇ laˇ. Nawˬ ngaˬ ve G'uiˬ sha, ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ. G'uiˬsha, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ meꞈ uiˍ piˇ, ngaˬ haꞈ jaˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'a leh chi ma. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve laꞈ meuˇ teˇ yonˍ ngaˬ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ. Ha k'a peuˬ ve G'uiˬsha, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ piˇ. Teˇ hkui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui taˍ taˍ k'ai tuˬ ve le. Awˬ hkuiˉ peuˬ ngaˬ hui shiˍ piˇ kaˇ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. สวัสดีครับ G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ a k'a teˇ geh bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve g'a k'awꞈ te la ve. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yanˇ, ca la e maˇ awˬ moˍ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ geh bon g'uˇ lawˬ la ve ha lehˬ a k'a ve awˬ hk'aw lo ca la e maˇ ceh cawˬ taˍ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hpaˆ taˆ yaꞈ chehˇ ve teˇ ca k'awꞈ la law k'oˆ ma, hk'a teˇ hk'aˇ meuˇ a le naˍ, ehˉ shawˉ teˇ ca le. Teˇ hk'e te a laˇ le, nawˬ yeˬ shehˍ maˇ Oˇ, bon jaˇ mehˍ le. Mawˇ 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 teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh G'uiˬsha bon maˇ maˇ chiˇ mvuh ve hk'e k'o, kaꞈ nu ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ hkiˉ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shiˍ laˇ gaˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ maˇ tuˬ sheˍ ve, iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve cawˬ law k'o, taˇ leuˆ piˇ sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui shaˍ neˇ la geh awˬ meh ca kuiˬ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e law k'o, iˉ kaˆ tuˬ gaˇ, iˉ kaˆ maˇ tuˬ sheˍ leh dawˇ law k'o hk'e leh, shaˍ neˇ la geh awˬ meh ca kuiˬ laˇ sheˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ k'oˆ daꞈ leh te a ve hk'e le, ka tiꞈ hpu tanˇ te a ve cawˬ le. Iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ te tuˬ ve chaw bon yehˬ hk'aw, iˉ kaˆ te a laˇ k'awꞈ peꞈ nuˬ leh k'oˆ leh, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ te tuˬ ve htaꞈ ka tiꞈ hpu tanˇ te a ve, teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw G'uiˬsha beuˆ laˇ ve hk'e le, nyi ma hk'aw g'a cawˬ ve hk'e le, taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Leh ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ kaꞈ, awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, caˇ laˇ e maˇ awˬ hk'aw bon lawˬ la chehˇ ve, yehˬ k'a bon lawˬ gaˇ ve, bon te gaˇ ve chi hk'e le cawˬ law k'o hk'e leh, caˇ laˇ e maˇ ceuˬ caꞈ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ha lehˬ ha k'a ga daꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve awˬ hk'aw dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh teˇ geh kaˇ hoꞈ te tuˬ awˬ pon, awˬ moˍ yaˇ shaˍ maꞈ la taˍ ve htaꞈ kaˍ maˍ kaˍ teˇ caˉ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ peuˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ yoˬ le. Na shehˉ g'uˇ suhˍ chehˇ tawˆ la laˇ sheˍ le. Ha lehˬ a le, ceuˇ caˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve nawˬ mawˬ a kaꞈ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw teˇ geh kaˇ hoꞈ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ cawˬ leh, teˇ geh kanˉ te tuˬ ve awˬ moˍ yaˇ shaˍ maꞈ laˇ ve pa taw ha lehˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo awˬ moˍ yaˇ ca te la ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ awˬ to kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ leh te hpehꞈ ve yoˬ laˇ. Haꞈ yuˬ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve law k'o, na shehˉ kaꞈ caˇ laˇ e maˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ moˍ yaˇ ve a hkaw anˬ hk'a biˇ yawˇ g'a peuˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh chi teˇ hkui ngaˬ hui laꞈ sheh htaꞈ leh yawˇ htaꞈ caˇ haꞈ yuˬ piˇ le. Peuˬ law k'o hk'e leh kaˍ maˍ kaˍ teˇ g'aˇ le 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 tawˆ la ve yawˇ htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ piˇ a le kaˍ maˍ kaˍ. Chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh tuꞈ huˆ laˇ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o ngaˬ hui ka meuˬ le naˍ baꞈ 194 maˬ teˇ geh chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ, yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. Teˇ geh Yeˍsuˆ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh lawˬ a le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve-oˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ hk'e te, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la ve-oˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ awˬ to teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ hk'a yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hk'a hk'a shuˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ taˍ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ mehˍ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ hpehˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ geh k'awꞈ tuˬ huˉ laˇ sheˍ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve liꞈ teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ leh, teˇ geh tuˬ huˉ laˇ sheˍ leh, ngaˬ awˉ lawˉ te k'oˆ g'a leh, chaw moˍ lonˉ naˍ baꞈ teˇ leh naˍ baꞈ hiˉ hk'a gaˬ teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ leh, ngaˬ awˉ lawˉ te k'oˆ g'aw shaˍ leh, ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ teˇ. Teˇ geh mvuh laˇ sheˍ le. Hk'a peu-eˬ po bon lawˬ ve, ngaˬ ve awˬ viˉ paˍ Liˇ Shawˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ caˍ laˇ tawˆ laˇ, uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A suhˍ teˇ shiˉ chi ve teˇ yanˇ taˍ leh chi teˇ shiˉ hk'a gaˬ k'awꞈ g'aꞈ mi la kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ ti chi teˇ kaˬ lo gaˬ la taˍ ve nawˬ htaꞈ haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a hpawˇ chi hpawˇ laˬ ve teˇ g'aˇ le geh cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi mui nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon hkawˇ shiˉ htawˇ g'a na kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ a loˍ cawˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ te k'ai g'a puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ maˇ gaˬ la ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ yawˇ htaꞈ kiˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ kaˬ lo g'a ca k'ai taˍ ve, awˬ kaˍ awˬ nu venˇ lo g'a chehˇ k'ai taˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon teˇ hkui teˇ yanˇ kanˉ te cawˇ ve pa taw, shu mvuhˇmiˬ lo g'a k'ai taˍ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ chehˇ piˇ leh, yawˇ hui hk'a heˆ chehˇ ve hk'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le-o kaꞈ, nawˬ yawˇ geh chehˇ piˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi nawˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ puiˉ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ hteꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ shaˍ k'ai piˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ la peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ maˇ gaˬ la ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htawˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ geh hk'a dehꞈ chehˇ leh, mawˇ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ yaˇ awˬ duˬ ve g'aˇ va kuiˬ, awˬ yaˇ awˬ duˬ ve dawˇ hk'aˇ yuˬ kuiˬ, chaw mawˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ shaˍ k'ai sheˍ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lo laˬ leh teˇ geh hpoˆ taˍ leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ maˇ g'a te ve laiˉ miˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Sho shaꞈ dawˇ haˍ ve pa taw leh, maꞈ hpehꞈ ve pa taw leh, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, miˬ paˆ ve iˉ kaˆ htoꞈ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naꞈ uˉ nyi heh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ha lehˬ ha k'a nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui teˇ geh nawˬ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon te k'ai g'a tuˬ kaꞈ yawˇ geh teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Lawˬ gaˇ sheˍ ve, coˇ caˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai leh pa k'awꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ ve kanˉ te tuˬ teˇ geh ha lehˬ ha k'a g'a te chehˇ ve awˬ moˍ yaˇ ka ma ka teˇ g'aˇ le geh kaꞈ nawˬ chehˇ piˇ sheˍ. G'a uˉ peunˍ chehˇ ve ceuˇ shaˍ shaˍ laꞈ teˇ yehˬ teˇ ca nyiˇ ca geh kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ k'ai leh ceuˇ caˬ chi ve htaꞈ mawˇ chaweh teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le กรรมการ leh ceuˇ caˬ saˍ laꞈ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le hk'oˆ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, meuˇ hk'aw hpehꞈ ve pa taw, shu henˇ yuˬ tuˬ ve shu awˬ g'aˇ g'a ve, shu ve g'aˇ peu kuiˬ ceuˇ caˬ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ piˇ laˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ te k'ai kuiˬ kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ le kaꞈ, nawˬ a loˍ cawˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh hk'a shuˍ hk'a suh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leh ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a kaˇ tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a gu heh chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyi ma shiˍ hpaw piˇ leh g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh ka tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ, nawˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o maˇ hpehꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ piˇ awˬ hpu chehˇ ve hk'a shuˍ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ g'a maˍ laˇ tuˬ ve shaꞈ lonˉ ngaˬ hui ceuˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ, yawˇ ve yehˬ k'a, yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ hk'a shuˍ, ceuˇ caˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shiˍ taˍ ve htawˇ ngaˬ hui lawˬ maˇ biˇ hkawˇ maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve hk'a shuˍ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Bon lawˬ hkawˇ na sheˍ, bon lawˬ hkawˇ na sheˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ a ciˉ naꞈ laˇ sheˍ. A Chi teˇ hkui hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Shaw chehˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ liꞈ hk'aw k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, a viˉ paˍ Saˍmo-eˍ hpu taˇ chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ le. Yaˇ miˇ awˬ moˍ leh hpu taˇ shaw laˇ sheˍ. kuiˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chiˇ mvuh maˇ peuˬ maˇ leh taˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaꞈ ve chiˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ nyi le le ngaˬ hui yaˇ miˇ yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ htaꞈ nawˬ maˇ leuˆ leh, keunˍ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ teˇ nyi le le nawˬ piˇ laˇ ve, teˇ poˬ le le caˍ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Nawˬ htaꞈ lehˬ ngaˬ hui chiˇ mvuh kuiˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo, bon lawˬ ve chi teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh teˇ chi pun teˇ pun teˇ hpaˍ nawˬ ve laꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ teh taˍ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ, G'uiˬsha ve bon g'a maˇ jaˇ ve htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve pa taw, teˇ g'aˇ a ciˉ k'awꞈ yuˬ leh nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun maˇ k'oˆ, nyi ma awˬ to hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ yonˍ leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve hpu shi chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ka tiꞈ yeˬ hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ va leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui peu hpehꞈ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ geh teˇ geh bon g'a ho lawˬ la leh, teˇ geh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu lo hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htawˇ laˬ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nawˬ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ, nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ mvuh leh chehˇ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, laꞈ sheh tsuhˆ leh taˇ taˍ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ teˇ g'aˇ teˇ ti chehˇ htawˇ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh leh nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ gaˇ ve nyi ma, nawˬ htaꞈ taˇ laˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ leuˉ leh, nawˬ ve ka tiꞈ leh nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ yawˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ. Hk'a peu-eˬ nawˬ ve a loˍ tiˉ hpehꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, venˇbaˆ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw Awˬ pa laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. A menˬ. Ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ lawˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve kaˇ meuˬ le naˍ baꞈ 157 maˬ teˇ geh tuꞈ huˉ leh chiˇ mvuh a sheˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh gaˬ la ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ geh nyi k'ai leh g'aw k'ai le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve awˇ, ka naˆ uiˍ ve awˇ, ka naˆ ehˉ suhˍ te leh 19 hk'a gaˬ teˇ geh nyi k'ai le. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ ca hk'oˆ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ a ciˉ tawˍ laˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, venˇ hk'aw lo caˇ tuˬ ca vuiˬ k'ai peuˬ. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ k'oˆ ve, Nawˬ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ geh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve le tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw lehˬ Saˍmaˍriˆ chaw hui awˬ chawˇ maˇ te daꞈ ve pa taw, chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha piˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ a ciˉ tawˍ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ shiˍ ve hk'e k'o, nawˬ yawˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ nawˬ htaꞈ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ tawˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ iˉ kaˆ nyiˉ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Naˍ bawˍ chi naˉ jaˇ ve yoˬ. Co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ nawˬ hk'aˬ lo g'a tuˬ le? Ngaˬ hui ve awˬ pa Yaˍkoˆ lehˬ, naˍ bawˍ chi htaꞈ, naˍ bawˍ chi htaꞈ, naˍ bawˍ chi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve k'o ve yoˬ. Yawˇ awˬ to kaꞈ, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ ve ceˇ caˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, naˍ bawˍ chi htaꞈ dawˬ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve lehˬ, nawˬ lehˬ yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve lehˬ, nawˬ lehˬ yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Iˉ kaˆ chi htaꞈ hk'a dawˬ ve chaw lehˬ, iˉ kaˆ k'awꞈ shiˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ piˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ hk'a dawˬ ve chaw lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ shiˉ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ ve iˉ kaˆ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ awˬ pon tawˆ la chehˇ ve g'uiˬ tuˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ iˉ kaˆ maˇ g'a k'awꞈ shiˉ tuˬ leh, co, chaw kaꞈ lo iˉ kaˆ maˇ g'a k'awꞈ hk'o la tuˬ, iˉ kaˆ oˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ htaꞈ a ciˉ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Nawˬ ve awˬ hpawˇ htaꞈ ca kuˬ leh choˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ-oꞈ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, Ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ tehꞈ, yaˇ miˇ oˇ ve yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ jaw peuˬ leh, chi beuꞈ nawˬ geh chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ ve awˬ hpawˇ maˇ heˆ Nawˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ cawˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui saˍ laˍ lonˉ a yawˬ laˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ la leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh, nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ nawˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve hk'e, dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ. Nawˬ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ leh gaˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ yaw piˇ gaˇ ve hk'e nawˬ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ la ve yoˬ. Chaꞈ chi ve neˇ haiˬ dawˇ hk'a kaˇ hk'a teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ paˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw peˬ pa ve awˬ ceuˬ cawˬ leh nawˬ hk'aw uiˍ la mvuh la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Nyi ma htaꞈ pa g'a ve iˉ kaˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai le. Yoˇhanˬ kaˇ naˉ uiˍ ve 4 maˬ chi awˬ hk'aw nyi a nyi law k'o hk'e leh, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ve awˬ lawn chaw kaˬ lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ ca nyi a nyi law k'o hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi awˬ hk'e leh, daꞈ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi shehˆ awˇ ngaˇ awˬ hk'aw cawˬ k'ai cawˇ ve k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇhanˬ liꞈ bvuhꞈ ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4 maˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi shehˆ awˇ awˇ teˇ hk'aˇ gaˬ laˇ leh, awˬ hpawˇ maˇ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve awˬ lawn chaw kaˬ lo ca keu laˇ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ hpawˇ ca dawˇ a nyi k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e naˍ le, hk'e le kaꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi ve teˇ maˬ keu taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 1 htaꞈ ngaˬ hui taˍ nyi laˬ law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ shaˍ laˇ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˇ kaꞈ uˉ kaˬ lo maˇ k'awꞈ chehˇ a gaˇ leh, yawˇ chehˇ kuiˬ k'awꞈ k'oꞈ e htaˇ, yaꞈ k'aw g'a hpanˍ cawˇ ve Saˍmaˍriˆ chaw chehˇ kuiˬ awˬ ti g'a hpanˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ ti oˇ ve g'a k'awꞈ hpanˍ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'e leh, yaꞈ k'aw k'aˉ naˍ bawˍ paˇ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca jehˇ leh, shaˉ g'uˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma iˉ kaˆ ca hk'oˆ la ve k'o, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ ca hk'oˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ kaˇ chehˇ leh, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ leh, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ shiˍ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, Saˍmaˍriˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve chi awˬ chawˇ maˇ te daꞈ le. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve, ponˬ laˬ htaˇ laˍzaˍvaˍ hk'aw k'oˆ law k'o hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ teˇ maˬ teˇ peˆ tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ te tcuh ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ ponˬ leuˉ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ oˇ ve nyiˇ peˆ le, nyiˇ peˆ nyiˇ hkuˇ te pehˬ baˬ piˇ ve yoˬ. 10 chaw ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 10 chaw ceuˬ awˬ na awˬ le oˇ ve awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve, oˇ ve Yuˇdaꞈ leh Beˍyaˍmenˍ awˬ hawˉ ve nyiˇ chaw ceuˬ chi awˬ hk'e leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve le. Chi pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi nyiˇ peˆ hpehꞈ ve awˬ na, oˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh awˬ hawˉ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi nyiˇ peˆ hpehꞈ ve. Hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ ponˬ leuˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te k'oˆ ma. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ taˍ pehˬ daꞈ htaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te ve chi aˬ ma pa taw leh le k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ na mvuh ve 10 chaw ceuˬ chi G'uiˬsha a yeˇ te law k'o hk'e leh yawˇ hui ve bon yehˬ chi chaw hawˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ ma cawˬ a pa taw chaw yaˇ e leh, oˉ k'oˍ ca peu e bon ca te a laˇ k'o, aˬ ma teˇ hkui yawˇ hui ve chaw chi nyi ma pa leh mvuhˇ hawˉ ve nyiˇ chaw ceuˬ geh awˬ pawˇ a laˇ leh awˬ hk'e leh k'awꞈ hpfuhˆ a laˇ law k'o, yawˇ mvuhˇmiˬ sho e la ve hkiˇ ve le. Chi pa taw leh, awˬ na awˬ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha maˇ ca leh yawˇ hk'aˇ yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ maˇ laˬ tuˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ k'awꞈ te tawˆ la leh, shaˉ awˬ shaˉ naˉ oˉ k'oˍ pui awˬ ceuˬ chi hk'e te tawˆ la ve k'o, chi hk'e ve pa taw leh awˬ na ve jawˇmawˇ chi kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ toˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ toˇ ve pa taw leh meuˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'e te piˇ ve le. Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ cuˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ leh awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ dawˆ shiˍ leh yawˇ mvuhˇmiˬ k'oꞈ e leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw shiˍ laˇ leh awˬ hk'e leh oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpehˇ kuiˬ piˇ ve k'o, hk'e k'o hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ leh nawˬ na chehˇ ve chaw nawˬ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh oˇ hk'e te pa piˇ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ tehˬ tehˬ ve maˇ heˆ-oˬ k'o, pehˇ-oˬ k'oˆ chehˇ ve le. ลูกครึ่ง hpehꞈ-oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ ve ลูกครึ่ง hpehꞈ-oˬ na chi, chi pa taw leh awˬ na ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ venˇ lonˉ Saˍmaˍriˆ chaw chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tehˬ tehˬ maˇ heˆ-oˬ. Yawˇ shu ceuˬ aꞈ pawˆ, shu chaw ceuˬ aꞈ pawˆ daꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ ve, chi beuꞈ ngaˬ hui hk'e le ve le. Laˇ hoꞈ kawˆ lawˇ a hui-oˬ mehˍ k'oˆ ve hk'e le naˉ, Laˇ hoꞈ tehˬ tehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve chi hk'e le le hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh awˬ hawˉ Yuˇdaꞈ chaw chi, yawˇ hui chi hk'a dehꞈ Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a dehꞈ dehꞈ hpehꞈ pa taw, awˬ na ve chaw chi buiˇshaˆaˉnaˆ cawˬ leh maˇ daꞈ kehˬ ve chaw shawˍ leh, tawˆ kaꞈ maˇ yaw leh mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ daꞈ leh, mawˬ kaꞈ chaw hk'e hk'e ceh mawˬ kaꞈ awˬ pawˆ kaꞈ maˇ k'ai ve, oˇ hk'e le ve awˬ hk'e, awˬ htaiꞈ le, oˇ hk'e le ve k'oˆ ma. Oˇ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, Iˉsaˍreˍlaˆ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpanˍ cawˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh Saˍmaˍriˆ venˇ maˇ cawˬ k'ai-oˬ. Liꞈ teˇ pawˆ teˇ hteˇ hpanˍ k'ai ve pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ lawn chi ve teˇ maˬ choˬ kaˬ lo tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ taˍ ve hk'e maˇ g'a leh, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Lehˬ, kaˇ teˇ hkeh cawˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ lawꞈ mehˍ nyiˇ hkeh heuˆ gaˇ ve le. Yehˬ teˇ yehˬ cawˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ lawꞈ mehˍ nyiˇ yehˬ heuˆ gaˇ ve le. Yehˬ teˇ yehˬ k'awꞈ cawˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ lawꞈ mehˍ nyiˇ yehˬ maˇ k'awꞈ e kaꞈ k'awꞈ te caˉ tawˆ ve miˬguiˬ maˇ k'ehˬ k'o kaꞈ hk'oˆ k'ehˬ tcuh gaˇ ve cawˬ heˆ maˇ heˆ le. G'awˬ te k'oˆ leh miˬguiˬ htaꞈ hk'a biˇ te keu sheˍ ve nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ hk'e kaꞈ, k'awꞈ hk'e te tuˬ le naˍ, k'awꞈ dawˆ baˬ leh nyiˇ htaiꞈ k'awꞈ te hk'e-oˬ laˬ ve le, nyi ma hk'aw maˇ biˇ ve. Hpu g'a-oˬ ve, ngaˬ chi hk'awꞈ g'aˇ ga leh kanˉ te leh hpu teˇ laˬ cawˬ la laˇ k'o lehˬ, pehˇ hehˉ dawˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ, teˇ laˬ cawˬ la laˇ k'o nyiˇ laˬ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, taˍ uiˍ laˇ ve a heuˆ gaˇ ve. Nawˬ hk'e leh chi hk'e oˇ hk'e mehˍ k'oˆ leh hk'a dehꞈ taˍ uiˍ laˇ ve heuˆ gaˇ le. Oˇ hk'e le ve g'aꞈ ca chehˇ ve chaw nyi hk'aˇ maˇ suh ve kaꞈ cawˬ ve le. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca te leh, ngaˬ chi hpehꞈ-oˬ mehˍ le, chi ve teˇ hk'ehꞈ ngaˬ chehˇ-oˬ mehˍ, ngaˬ chi te g'a-oˬ mehˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e le ve a heuˆ gaˇ leh, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve g'aꞈ ca chehˇ ve kaꞈ cawˬ. Yaˇ miˇ ma Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le le. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ca nyi a nyi law k'o, ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve chi ngaˬ hui ve nyi ma te biˇ laˇ maˇ g'a lawˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma pa laˇ maˇ g'a lawˬ, te biˇ laˇ maˇ g'a lawˬ. Hk'e k'o hk'e leh leh kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ law ve heuˆ gaˇ ve hk'a dehꞈ dehꞈ daꞈ ve awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ le, daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ g'a gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, dawˇ a ve hk'e le maˇ g'a ve pa taw leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ te leh, chi ve teˇ hkui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ daꞈ htaˇ hk'e, hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ gaˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ gaˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e te leh, hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ gaˬ ve pa taw leh, nawˬ geh chehˇ ve chi ve kaꞈ nawˬ hpawˇ tehˬ tehˬ maˇ heˆ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve le. A ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le. Yaˇ miˇ ma chi ve geh chehˇ a ve awˬ hpawˇ hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ sheˍ, laꞈ k'awꞈ maˇ g'a toˆ, hkehˉ maˇ g'a caˇ sheˍ ve pa taw leh, yawˇ awˬ hpawˇ tehˬ tehˬ maˇ heˆ, shu yawˇ paˆ ca yawˇ geh ca chehˇ la ve oˇ hk'e le ve ceh awˬ hoꞈ hpehꞈ ve. A ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ la ve le. Yawˇ hui ve awˬ liˇ Yuˇdaꞈ chaw mvuhˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aw, awˬ hpawˇ chi awˬ ngaˇ g'aˇ ceh heuˆ hpehꞈ ve k'o, laꞈ k'awꞈ toˆ leh hkehˉ caˇ ve te hpehꞈ ve ngaˇ g'aˇ ceh hpehꞈ ve. Awˬ leuˉ hk'aˬ law k'o hk'e leh hkehˉ caˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ liˇ hpiˆ ve le. Awˬ leuˉ hk'aˬ law k'o hkehˉ caˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ liˇ hpiˆ ve. Teˇ g'aˇ heuˆ a kaꞈ dawˇ a ve hk'e le hpehꞈ tuˬ ve dawˇ maˇ hpehꞈ, nyiˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, awˬ leh meuˇ ngaˇ g'aˇ gaˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Hkehˉ hk'a dehꞈ caˇ leh heuˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a baˬ daꞈ ve hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ gaˬ leh laꞈ k'awꞈ toˆ maˇ hpehꞈ, awˬ liˇ maˇ cawˬ ve, awˬ liˇ maˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ ve le. Mawꞈ ka nawˉ maˇ hk'awˆ k'o taˍ lo yuˬ a k'oˆ hk'e le, mawꞈ ka nawˉ maˇ hk'awˆ a hk'e le k'ai ve yawˇ ve chi hk'e te leh le. Yaˇ miˇ ma chi ve naˇ chi pa taw leh yawˇ laꞈ k'awꞈ toˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, nawˬ geh chehˇ ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hpawˇ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ piˇ ve chi chaw laˬ ve le. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ mawˬ daꞈ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ miˇ chi htaꞈ mawˬ daꞈ la ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ te laˇ leh mawˬ daꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ miˇ chi leh Yeˍsuˆ awˬ kaˍ awˬ tawˍ a ve laˇ ve hk'e le naˉ, กำแพง hk'e le ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ yuˬ baˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ paˇ awˬ yuˬ baˬ ve mehˍ laˇ. Laˇ ve maˇ k'oˆ k'o, g'oꞈ pa ku a ve shehˆ htaiꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ponˬ laˇ leh, ponˬ laˇ leh, yuˬ ponˬ laˇ leh hk'e leh, yaˇ miˇ ma chi geh awˬ laˬ ve. Yaˇ miˇ ma chi htaꞈ naꞈ uˉ ca te la ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ tawˇ yaw piˇ ve, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ ca hk'u la ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, Yuˇdaꞈ chaw chi Saˍmaˍriˆ chaw htaꞈ mawˬ la tawˇ maˇ yaw. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi awˬ lawˉ le, tawˍ a ve laˇ ve pawˍ a ve กำแพง teˇ hpaˍ htaꞈ, g'oꞈ pa teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ paˇ leh, Yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ kaꞈ iˉ kaˆ a ciˉ tawˍ a. Yaˇ miˇ chi anˇ ve le, aˬ htoꞈ ma te leh hk'e Yuˇdaꞈ chaw Saˍmaˍriˆ chaw htaꞈ tawˇ ca yaw laˇ ve le. Hk'e meh k'o Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve Saˍmaˍriˆ chaw mehˆ cehˬ mehˆ jaˇ kaꞈ maˇ nyi, awˬ pawˆ kaꞈ maˇ chehˇ ve vaˬ tehꞈ chi hk'e dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi yawˇ awˬ lawn yawˇ g'uˇ suhˉ na, yaˇ miˇ chi htaꞈ iˉ kaˆ chiˇ tawˍ meh k'oˆ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh awˬ hkuiˉ peuˬ Saˍmaˍriˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˍ ve g'oꞈ pa chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yuˬ baˬ ve, yuˬ hpaˆ ve, yaˇ miˇ ma chi ve geh gaˬ la tuˬ ve le. Awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ yuˬ baˬ ve le maˇ teh. Yuˇdaꞈ chaw leh Saˍmaˍriˆ chaw tawˇ maˇ yaw daꞈ ve, awˬ chawˇ maˇ te daꞈ ve le, awˬ paˇ maˇ chehˇ, naꞈ uˉ kaꞈ maˇ te k'oˆ chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yuˬ baˬ ve. Peuˬ aˉ leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yuˬ baˬ ve k'o, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve chi, oˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ hk'e le shaˍ laꞈ-oˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o, maˇ heˆ kaꞈ shaˍ laꞈ-oˬ k'oˆ laˇ k'o le, Raˍbiˍ k'oˆ leh mehˆ kaꞈ shaˍ laꞈ a caˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ tawˇ yaw daꞈ ve maˇ te k'o, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ ve awˬ liˇ le, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ ve awˬ liˇ mehˍ laˇ. Shaˍ laꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, yaˇ miˇ ma chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ tawˇ yaw daꞈ ve chi hk'e maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi oˇ ve htaꞈ kaꞈ, k'oˆ a ve g'oꞈ pa oˇ ve htaꞈ kaꞈ yuˬ baˬ leh awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi htaꞈ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve. Peuˬ a laˇ law k'o, yaˇ miˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve le. Chaw liˇ chaw hk'aˇ awˬ hk'aw maˇ chehˇ ve le. Chaw liˇ chaw hk'aˇ awˬ hk'aw maˇ chehˇ ve, shu awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o yawˇ hkawꞈ g'aˇ hk'a gaˬ gaˬ-oˬ ve k'o le. Chi hk'e ceh ceh ve yaˇ miˇ maˇ daꞈ kehˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, maˇ heˆ k'o hk'e leh, shu hk'e le ve maˇ heˆ ve awˬ chawˇ kaꞈ te maˇ keunˍ ve yaˇ miˇ chi hk'e le ve htaꞈ Yeˍsuˆ chi awˬ ceuˬ chi ve kaꞈ yawˇ k'awꞈ yuˬ baˬ leh, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, awˬ hpawˇ baˬ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ law k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te k'o venˇbaˆ k'o ve, chi hk'e le ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh a yiˇ maˇ taˍ leh tawˍ taˍ ve venˇbaˆ k'oˆ ve, tawˍ taˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw maˇ cawˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yuˬ baˬ leh, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve geh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tawˍ taˍ ve shehˆ ceuˬ yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ laˬ ve le. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, chaw ceuˬ chaw hk'aˇ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ fuiˍ pehˬ daꞈ taˍ ve awˬ liˇ htaꞈ hpiˇ ve maˇ k'oˆ, leh chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ leh, yaꞈ nyi nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ chehˇ sheˍ ve yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ piˇ ve, tawˇ yaw piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tawˍ taˍ ve g'oꞈ pa shehˆ toˆ, shehˆ htaiꞈ shehˆ toˆ htaꞈ hpanˍ ve laˇ leh, yaˇ miˇ ma chi ve geh laˬ ve, yaˇ miˇ ma chi ve htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ miˇ ma chi htaꞈ maˇ peu daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ g'a k'oˆ daꞈ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'aˬ hk'aˇ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ fuiˍ daꞈ ngaˬ hui le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh chaw liˇ vaˇ liˇ ngaˬ hui maˇ te kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ k'oˆ a loˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ma geh lo laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui ma a yiˇ maˇ te, ngaˬ hui ma paˉ lo tawˍ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ma maˇ yuˬ baˬ. Yaˇ miˇ ma chi kaꞈ, awˬ nawˬ ma te ngaˬ geh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve le k'oˆ leh, tawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ tawˇ ca yaw la ve, ngaˬ tawˇ taˇ ca yaw k'oˆ leh hpaw ve mehˆ mehˍ laˇ. Yaˇ miˇ ma chi kaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ le ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ tawˍ taˍ ve G'uiˬsha ngaˬ hui mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui mawˬ daꞈ maˇ haˆ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ g'a nuˇ kuiˬ maˇ daꞈ kehˬ ve ngaˬ hui te maˇ cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ maˇ hpehꞈ maˇ puiˉ maˇ cheuˬ dawˇ leh ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ chehˇ nyi ma i chehˇ ve shawˍ baˬ taˍ nehˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ Yeˍsuˆ yuˬ baˬ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh yawˇ gaˬ la ve. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ tawˇ yaw la chehˇ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kanˇ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ma htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kanˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ law k'o hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ iˉ kaˆ chi tawˍ laˇ-oˆ le. Nawˬ ngaˬ tawˍ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ geh awˬ cawˬ ve iˉ kaˆ dawˬ k'o hk'e leh maˇ k'awꞈ shiˉ puiˉ ve nawˬ htaꞈ tawˍ laˇ k'oˆ piˇ ve k'o, hk'oˆ yaˇ miˇ chi kaꞈ chiˇ k'ai ve le. Hk'aˬ hk'e te le, iˉ kaˆ nyiˉ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ caweh ve kaꞈ hk'e ngaˬ geh iˉ kaˆ dawˬ k'o chi kaꞈ yawˇ iˉ kaˆ k'awꞈ tawˍ laˇ ve, a maˇ meuꞈ puiˉ-oˬ ve iˉ kaˆ k'awꞈ tawˍ laˇ k'oˆ ve k'o leh, yaˇ miˇ chi kaꞈ chiˇ k'ai. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ hk'e leh, co ha hpawˇ lo htaiˍ hk'awꞈ ve, co ha hpawˇ lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, co ha hpawˇ lo hpehꞈ chehˇ ve pfuhˇ a ve, g'awˬ tiˍ a ve, hawˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'e leh, oˇ yawˇ iˉ kaˆ ca hk'oˆ la ve naˍ bawˍ htaꞈ ceh yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve, iˉ kaˆ ca hk'oˆ la ve naˍ bawˍ htaꞈ ceh yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve. Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi co ha teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ve iˉ kaˆ ceh k'oˆ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ meuꞈ puiˉ ve maˇ shiˉ puiˉ ve iˉ kaˆ hk'o dawˬ g'a tuˬ g'a dawˬ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ cawˇ caˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve naˍ bawˬ aꞈ ceh ngaˬ hui nyi leh g'aˇ hteꞈ nyiˇ chehˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve naˍ bawˬ chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma ve naˍ bawˬ le. Hpu shi naˍ bawˬ. Hk'aˬ ma nyiˇ yuˬ kaꞈ maˇ lawꞈ mehˍ le, hk'aˬ ma g'a kaꞈ maˇ lawꞈ mehˍ le. Ha pa hpfuhˇ teˇ meunˍ g'a k'awꞈ pehˇ, dawˇ maˇ pai sheˍ nyiˇ meunˍ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve, nyiˇ meunˍ g'a kaꞈ maˇ k'awꞈ lawꞈ sheˍ law, shehˆ meunˍ yehˇ maˇ lawꞈ, caˇ maˇ lawꞈ k'oˆ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ meh bvuhˬ ve a heuˆ gaˇ ve, shu chi hk'e ceh awˬ meh piˇ laˇ, shu chi hk'e ceh awˬ meh kuˬ laˇ ve, nyi hk'aˇ maˇ k'awꞈ suh chi kehˉ awˬ meh bvuhˬ ve g'a k'awꞈ heuˆ gaˇ ve, g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ ve, g'aˇ hteꞈ te ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ ve le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ ve pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ nyiˇ yuˬ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ ve naˍ bawˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e g'aˇ hteꞈ cawˬ chehˇ ve. Awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˬ daꞈ caˉ daꞈ k'o daꞈ ve le, shu hk'e le awˬ chawˇ hpehꞈ gaˇ ve, shu aꞈ kaꞈ awˬ chawˇ te gaˇ ve, oˇ hk'e le ve pa taw awˬ chawˇ aꞈ ceh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ daꞈ k'ai g'aꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ sheh yaˇ miˇ ma chi a jawˇ mawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ ciˉ taw ngaˬ nawˬ aꞈ taw laˇ, maˇ shiˉ puiˉ ve k'awꞈ taw laˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ na maˇ g'a leh, miˬguiˬ hk'oˆ ve iˉ kaˆ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ve naˍ bawˬ aꞈ ceh yawˇ dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ ceh cawˬ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ve naˍ bawˬ aꞈ ceh ngaˬ hui nyiˇ yuˬ ngaˬ hui nyiˇ dawˬ nyiˇ yehˬ chehˇ ve, maˇ lawꞈ nyi ma awˬ hk'aw maˇ biˇ maˇ lawꞈ peˬ maˇ g'a. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo pa gaˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a k'o, ngaˬ ngaˬ hteˇ k'oˆ law k'o hk'e le a, shuˉ dawˬ paˍ ca na nyi nyi hk'a dehꞈ dehꞈ hteˇ k'oˆ lo nawˬ shuˉ dawˬ gaˇ leh k'oˆ piˇ nyi kaꞈ maˇ dawˬ gaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˬ k'o maˇ hpehꞈ k'o, awˬ yiˍ caˇ awˬ ve pa taw leh, caˇ yiˍ awˬ yiˍ caˇ awˬ ve pa taw leh k'o shuˉ mawˬ a k'o hk'e leh tawˍ a ve, teˇ ha pa gaˬ k'oˆ ma k'o, yaꞈ hk'aˇ shu shuˉ k'awꞈ loꞈ dawˬ a laˇ k'o, mawꞈ k'aw ci le nawˬ law la k'o laꞈ nawˬ kaꞈ leh nuˇ a laˇ ve k'o, maˇ dawˬ gaˇ mehˍ dawˬ ve k'oˆ law k'o le. Nawˬ hui awˬ suhˍ taˆ ve a naˍ cawˬ leh mawˇ naˆ tsuhˇ taw laˇ chehˇ ve le. Yaˇ sheˍ tiꞈ teˇ nyi le le teˇ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve dawˬ chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ suhˍ taˆ ve a naˍ cawˬ ve kaꞈ, oˇ vaꞈ shaꞈ hk'aˆ k'awꞈ cawˇ ve, vaꞈ shaꞈ hk'aˆ k'awꞈ te ve, shaꞈ chi hk'aˆ k'awꞈ hu ve mawˬ law hk'aˬ hk'e paˇ leh po htuˇ chiˇ uiˍ taw ve k'o, mawˇ taˇ ca k'o la kaꞈ yaꞈ piˇ teˇ peˆ leh caˇ taˇ nyi ma Christmas k'o meuꞈ jaˇ k'o lo teˇ peˆ kuiˬ a k'o teˇ peˆ kuiˬ nyiˇ peˆ k'ai nyiˇ peˆ kuiˬ shehˆ peˆ k'ai ve leh meuˇ k'o, maˇ hpehꞈ shaˍ kaꞈ tawˍ maˇ g'a k'o ngaˬ hui nyi ma leh yuˬ tiˍ maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui g'a g'aꞈ yuˬ k'ai k'o jehˇ maˇ g'a, ngaˬ hui peˬ maˇ g'a, ngaˬ hui awˬ to hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to te maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ ve mehˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na mawˬ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ meuꞈ maˇ shiˉ puiˉ ve iˉ kaˆ ngaˬ hui maˇ g'a dawˬ cehˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ nyiˉ g'aꞈ hk'o yehˇ chehˇ ve yaˇ miˇ ma chi ve hk'e le, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, yawˇ geh lo ve maˇ meuꞈ maˇ shiˉ puiˉ ve iˉ kaˆ nyiˇ dawˬ laꞈ hk'oˆ dawˬ laꞈ leh Yeˍsuˆ taw laˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'aꞈ yuˬ g'aꞈ hk'o chehˇ ve le. Peˬ pa gaˇ ve awˬ ceuˬ peˬ pa maˇ g'a ve aˬ ma pa taw leh le. Ngaˬ hui chaw miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo la leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve iˉ kaˆ co ha teꞈ ve iˉ kaˆ ngaˬ hui g'a dawˬ ve law k'o leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa g'a ve awˬ ceuˬ tawˆ la g'a tuˬ yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ yaˇ miˇ ma chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ peˬ pa piˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Maˇ shiˉ puiˉ ve iˉ kaˆ tawˆ laˇ, oˇ ngaˬ taw le, ngaˬ hui iˉ kaˆ chi teˇ pawˆ cawˬ maˇ k'awꞈ hk'oˆ la gaˇ k'oˆ chehˇ ve k'o, yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ htaꞈ tawˇ chi hk'e te hk'awꞈ piˇ chehˇ ve. Maˇ hteˇ maˇ htawˇ Yeˍsuˆ chi teˇ hk'e te nawˬ hpawˇ ca kuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ piˇ ve k'o hk'aˬ hk'e te le. Awˬ, aˉ moˍ k'oˍ yuˬ a iˉ kaˆ kuiˬ la hk'e k'o maˇ shiˉ puiˉ ve k'oˆ piˇ cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e tawˇ hk'e te yaw chehˇ ve chaw teˇ hk'e te yaˇ miˇ ma chi ve htaꞈ maˇ shiˉ puiˉ ve iˉ kaˆ ngaˬ taw k'oˆ piˇ nawˬ hpawˇ ca kuˬ a. Oˇ hto teˇ hk'e te yaˇ miˇ ma chi ve hk'aw a ve behˬ ve htaꞈ laꞈ naw juˆ kuiˬ laˇ ve hk'e le, mehˆ kaꞈ suhˆ taˍ juˆ kuiˬ piˇ ve hk'e le k'ai ve le. Yawˇ nyi ma awˬ hk'aw g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ leh maˇ lawꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ ve awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ heuˆ leh hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ geh chehˇ a ve kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ ve chi hk'e le chehˇ ve htaꞈ nawˬ hpawˇ ca kuˬ g'a k'oˆ ve, yaˇ miˇ chi awˬ hk'e la ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ le, Yeˍsuˆ k'o, nawˬ k'oˆ ve chi cawˇ ve yoˬ law le. Chi teˇ hkui nawˬ geh chehˇ ve hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ chi kaꞈ, nawˬ ve awˬ hpawˇ tehꞈ tehꞈ maˇ heˆ sheˍ tehꞈ, yaˇ miˇ chi htaꞈ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Yaˇ miˇ chi kaꞈ yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ. Nawˬ awˬ hpawˇ ca kuˬ g'a k'oˆ ve, a lo suh gaˇ ve k'o, nawˬ Yuˇdaꞈ chaw te la maˇ te, ngaˬ awˬ hpawˇ ca k'oˆ la ve le, ngaˬ awˬ k'o law nawˬ taˇ ca shu shaꞈ la. Hk'e k'oˆ cawˇ ve le, yawˇ le yaꞈ taw jaˇ cawˇ ve naˉ, k'oˆ kaꞈ k'oˆ maˇ cawˇ ve k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ deˇ loˍ cawˇ ve k'o, nehˬ a, chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ hk'e gaˬ laˇ k'o, chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui ca nyi nyi sheˍ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ k'o a nyi, a lo nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ mehˆ hk'e ca k'oˆ ve k'oˆ leh, pa taw teˇ tawˆ k'ai mehˍ le. Awˬ, chi ve ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ law mehˍ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi hk'e le maˇ te haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui venˇbaˆ te ve law, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui venˇbaˆ lawˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaꞈ ve chi a shu a maˇ ca k'oˆ tcuh maˇ ca htawˇ tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve le. Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi htaꞈ ga piˇ gaˇ ve, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ biˇ-oˬ lawꞈ-oˬ nyi hk'aˇ suh k'oˆ tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ ga piˇ te piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ venˇbaˆ lonˉ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˆ piˇ, nawˬ piˇ, jawˬ tcuh piˇ ve le. Yaˇ miˇ ma chi kaꞈ ha lehˬ a k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ le. Chi teˇ g'aˇ cawˬ ve kaꞈ ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ heˆ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e te haꞈ yuˬ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ yoˬ ngaˬ ve venˇbaˆ chi ponˬ laˇ hpehˇ laˇ. Ngaˬ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ponˬ laˇ. Ngaˬ maˇ hpehꞈ gaˇ ve venˇbaˆ chi htaꞈ hpehˇ laˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ, gu laˇ, pa laˇ, te laˇ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ haꞈ yuˬ cawˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'oˆ a k'o, nawˬ hui ca caˍ laˇ ve maˇ heˆ le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca caˇ ve taˇ ca k'oˆ hk'e laˬ ve pa k'oˆ ve maˇ heˆ le, haꞈ yuˬ a k'oˆ ve mehˆ, yawˇ te ve htaꞈ yaꞈ ve taˇ k'oˆ hk'e k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ venˇbaˆ chi hk'e cawˬ law hk'e cawˬ law k'oˆ leh, nawˬ venˇbaˆ te ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'e leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ shu ca k'oˆ peuˬ a laˇ leh kaꞈ, awˬ paˇ awˬ hpuiˇ ve ca heuˬ la laˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e leh, po htawˇ teˇ pawˆ teˇ mehˆ cehˇ k'ai ve mehˍ le. Caˍ deˇ ve oˬ, chaw htaꞈ chi hk'e ca k'oˆ la ve k'oˆ leh, haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha peˬ laˇ pa laˇ tuˬ ve htaꞈ maˇ te. Yeˍsuˆ yaꞈ nyi yaˇ miˇ chi ve htaꞈ peˬ pa tcuh gaˇ ve pa taw, yawˇ ve venˇbaˆ, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ Yeˍsuˆ beˆ piˇ ve teˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi ha lehˬ a k'a ve hk'aw yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ piˇ leh, nawˬ hpawˇ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ tehꞈ tehꞈ maˇ heˆ k'oˆ piˇ law, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ le tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma chi, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a leh, teˇ pawˆ teˇ kaꞈ hk'oꞈ cawˇ ve kaꞈ, nyiˇ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui caˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aw k'ai k'oˆ le, awˬ nu k'awꞈ nu g'aˇ hteꞈ g'aw k'ai k'o, eˇ mvuhˇ k'oˍ hpehˇ tehꞈ leh, aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e leh, oˇ hk'aˆ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e leh, chaw chi ma ma ve htaꞈ ca kuˬ laˇ ve k'o, haˆ nyi laˇ le. Chaw chi ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha geh laˬ ve chaw tehꞈ tehꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ laˇ le. Ngaˬ ve awˬ lawn chi hk'e le ve kaꞈ yawˇ shiˍ leh yawˇ k'oˆ laˇ g'a ve k'oˆ ma k'oˆ leh, chaw chi ma ma ve k'awꞈ shiˍ laˇ leh Yeˍsuˆ geh gaˬ la ve. Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw chi ma ma g'a k'awꞈ kaˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha geh lo laˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ laˇ ve mehˆ ngaˬ hui awˬ tehˬ tehˬ mehˆ shiˍ hk'a biˇ mawˬ ve pa taw leh haꞈ yuˬ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, chaw chi ma ma ve kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve. Dawˇ a nyi, yaꞈ taw leh awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ heuˆ leh iˉ kaˆ shu hk'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ hk'oˆ law maˇ hpehꞈ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ leh, yawˇ awˬ to g'aˇ nuˇ kuiˬ yawˇ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ hpeuꞈ maw htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Peˬ pa ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ g'a leh chaw chi ma ma ve htaꞈ k'awꞈ kuˬ laˇ leh Yeˍsuˆ geh laˬ g'a ve k'o, yaˇ miˇ chi ve awˬ hk'e leh shu htaꞈ yaꞈ taw leh shu htaꞈ mawˬ daꞈ maˇ haˆ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh yaꞈ nyi chaw chi ma ma ve htaꞈ k'awꞈ kuˬ laˇ leh Yeˍsuˆ geh laˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha peˬ laˇ pa laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ G'uiˬsha beˆ laˇ nawˬ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha beuˆ laˇ chehˇ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ceˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ pa taw leh naˬ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ co ha teꞈ ve iˉ kaˆ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a dawˬ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ chiˇ loꞈ laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ laˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ yuˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ. Yaˇ miˇ ma Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi ve teˇ pawˆ maˇ mawˬ daꞈ hk'e law k'o, yawˇ suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ awˬ hk'aw ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve teˇ pawˆ yawˇ yaˇ miˇ ma Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ daꞈ ve pa taw leh, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ ve pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a leh chaw chi ma ma ve kaꞈ k'awꞈ kuˬ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ shiˍ daꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ la tcuh g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a ve awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te maˇ g'a ve, ngaˬ hui hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ga laˇ ve g'a awˬ laˇ. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ca k'oˆ ve law k'o lehˬ, te maˇ g'a mehˍ le. Ponˬ maˇ g'a mehˍ le. Awˬ yeꞈ g'a caˉ awˬ ve ponˬ maˇ g'a mehˍ. Venˇbaˆ g'a hpehꞈ ve chi htawˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ geu le g'a yeꞈ g'a tcuhˆ leh awˬ hk'e leh awˬ cehˬ tawˆ la leh awˬ shiˍ g'a nawꞈ ve chi ponˬ maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo jiˇ loꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui nyi nyi sheˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw le, Saˍkehˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ law ve chi a hpu cawˬ maˇ jaˇ laˇ k'o, kanˇ paˆ cawˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh shu kaꞈ loˍ leh hk'e le ve chaw hpehꞈ tuˬ hehˉ dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ te leh, hpu g'awˆ leh paw sha hpehꞈ sha jaˇ-oˬ kaꞈ, awˬ leh meuˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'a, jehˇ kuiˬ ca maˇ g'a g'a hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpuˇ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ g'a jaw daꞈ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ, Saˍkehˇ yawˇ teˇ pawˆ teˇ tuˬ la leh ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ hk'a gaˬ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ hpehꞈ piˇ a. Shu mawˇ teˇ pun heˍ caˇ k'o ngaˬ awˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ piˇ a k'oˆ leh, Saˍkehˇ chi teˇ pawˆ teˇ peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Pawˇluꞈ le, Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw oˉ k'oˍ heh leh Hkriꞈ yaˇ g'aꞈ dawˆ pehˍ ve chaw teˇ g'aˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a mawˬ daꞈ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˆ pehˍ paˍ te ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chi ha lehˬ ve bon hkawˇ k'awꞈ maˍ leh Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ maˇ la tuˬ ve k'awꞈ te leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw kaꞈ chi ma ma bvuhꞈ kuiˬ g'aˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ daꞈ ve pa taw peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw hpehꞈ maˇ g'a ma pa taw leh, ngaˬ hui ceuˇ caˇ leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpuˇ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh ga laˇ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ te ve pa taw, hpehꞈ lawꞈ hpehꞈ lu pawehˇ le, laˇ awˬ hk'aw k'o hpehꞈ lu pawehˇ, hpehꞈ ve chi hpehꞈ tuˬ ve hk'e ceh. Shinˉ nyi awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, yaˇ puˬ k'aˇ veu leh bon yehˬ ca meuˇ, hpu taˇ keu cawˇ ca keu k'a meuˇ le hk'a cawˇ ca k'a hk'e ceh te leh, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw hk'e laˬ ve le. Cawˇ maˇ cawˇ lo k'o bon yehˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ la kaꞈ maˇ caˇ k'awꞈ te leh bon k'awꞈ loꞈ la kaꞈ meuˇ htiˉ k'awꞈ k'ehˉ keu chaw k'awꞈ k'ehˉ nyi le chaw oˇ tawˇ k'awꞈ yaw daꞈ tawˇ tsuhˇ k'awꞈ te leh te leh yaꞈ k'awꞈ te k'awꞈ te chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpuˇ daꞈ tuˬ G'uiˬsha g'a mawˬ daꞈ tuˬ ngaˬ hui maˇ cawˇ caˇ. Awˬ liˇ hk'e ceh ngaˬ hui te pa taw, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chaw peˬ pa ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha hk'aw uiˍ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'aw lo maˇ cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca leh maˇ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'awꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw biˇ ve lawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ g'a leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ peˬ pa piˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, a shaꞈ nyi ma haꞈ pa g'a ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nyi ma haꞈ pa g'a ve iˉ kaˆ chi ve g'a dawˬ htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ k'ai loˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le peˬ pa ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ, cehˬ hk'awꞈ a nyi hk'awꞈ a maˇ k'awꞈ shuˍ la leh, neˇ hk'awꞈ cehˬ hk'awꞈ a maˇ k'awꞈ shuˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ peˬ pa la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ รายงานตัว ve hk'e le, kaˇ htoꞈ ve hk'e le le, ngaˬ hui ceˇ cawˬ hpehꞈ jaw ve hk'e le ceh hpehꞈ chehˇ, a nyi hk'awꞈ hk'e k'o chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ, oˇ hk'e maˇ k'ai tuˬ ve le. Oˇ ve chaw ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Hpehꞈ chehˇ ve hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve chi ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. A nyi hk'awꞈ kehˉ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ mehˍ, a kehˉ le hk'awꞈ kehˉ teˇ ceuˬ law mehˍ daꞈ law mehˍ k'oˆ ve chi, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve yoˬ, bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ chehˇ ve chi hk'e ceh tiˉ nyi hk'aˇ taˇ suh. G'uiˬsha awˬ hk'aw peˬ pa laˇ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ ve hpehˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve pa taw nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ la peuˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ htaꞈ haꞈ leh g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ dawꞈ la htawnˍ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, peˬ pa ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ ve ka tiꞈ awˬ hk'aw yeˬ chehˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ geh cawˬ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ-oˬ. Nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e nawˬ ve mawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve chaw htaꞈ nawˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mawˇ teˇ chi pun teˇ pun nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e nawˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon shinˉ k'awꞈ na laˇ-oˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ leh dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh nawˬ htaꞈ taˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ, nawˬ ve ka tiꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve pa taw nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi hk'e caˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ laˇ ve pawehˇ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e veuˬ. le, tawˇ le. Iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, pawehˇ caˇ-oˬ, chi piˇ laˇ paˍ ve laꞈ sheh meuˇ lo teˇ g'aˇ le le yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ maˇ tuˬ sheˍ ve law k'o hk'e leh, chi laˬ ve hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ taˇ yuˬ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo mui la sheˍ le. Awˬ htaꞈ pawˆ taˇ chehˇ taˍ sheˍ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ-oꞈ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ geh bon chiˇ mvuh. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'a suh chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˍ laˇ ve. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ g'a tzuhꞈ g'a hk'aw g'a naˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ na-e la peuˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'a sho g'a yaꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ g'a peuˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ hk'a caˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Aˬ, teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le g'a peuˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e, caˇ leh dawˬ ve teˇ pawˆ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ k'oˆ ve hk'e teˇ geh nyi ma hk'aw bon lawˬ leh caˇ ve lawˬ. Shu kuiˬ haꞈ pehnˇ hpu taˇ htaꞈ shaw tuˬ yoˬ le. Shaw chehˇ htaˇ yaˇ miˇ-oˬ, Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui tawˇ yaw leh shaˍ loˍ hk'aw k'ai ve yoˬ. Oˇ ve hk'e ngaˬ hui k'a muiˬ naˍ baꞈ 353 htaꞈ k'a peuˬ teˇ htaˇ bon shehˉ hkanˍ yuˬ taˇ leh hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ chaw meuˍ daꞈ ve, ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'o, chi hk'e htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.